E te pā whakawairua o te Kīngitanga, Kīngi Tūheitia, nei rā mātou o Tū Te Manawa Maurea, te tūohu ki muri tō aroaro, otirā koutou o Tainui waka, Tainui tangata. Mihi mai, karanga mai ki a mātou, kua haramai i te pito o te ao, arā, Manutūkē, nō Te Tai Rāwhiti. Whai anō, kai te mihi atu ki a koe Kīngi Tūheitia. Hoki ana ngā mahara ki tō whaea, me kī pēnei au, he kotokoto tonu ana a Waikamo i te aroha kōmaengo mōna. Nō reira moe mai rā te Arikinui. Arā ko te waiata e whai ake nei e hāngai ana ki a Matariki, te kāhui whetū e whakakotahi nei, e whakawhāiti nei i a tātou i tērā wāhanga o te tau, pēnei i tēnei o ngā hui, arā te Koroneihana. Nō reira e te Kīngi Tūheitia, nei rā tētahi waiata māhou, otirā mā tātou i tēnei pō, kai te mihi atu, kai te mihi atu, kai te mihi atu.